Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, tos txais sawv daws los mloog rau ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob tuam yeej Vias Cas los sib ntsib hnub no yog hnub tim 17 lub 11 hlis xyoo 2025, txwm rau lub 12 hlis ntuj nqig 12 rau hnub no lawm. Li ntawd cov mloog hmov tshua sawv daws pom tau hais tias niaj hnub tam sim no niam txiv zej tsoom tab tom tsim npoj ntws rau kev hlais sau tej qoob tej loo los mus cia rau hauv vaj hauv tsev, thiab kuj ho sib cog tsim npoj ntws txhawm rau nqaum paj nqaum nruas tos txais hnub tseem ceeb hauv teb chaws xws li hnub vas xaj tim 2 lub 12 hlis tij laug Puv Yeej 50 xyoo, thiab hnub yug yawg Tuam Thawj Kais Xom Phu Vim Ham tij laug Puv Yeej 105 xyoos rau xyoo no lawm. Yog li vam hais tias sawv daws ua dab tsi los yuav sib cog tsim npoj ntws ua mus yam lom zem xauv npo, ncaj cuag sij hawm, peb thiaj li yuav tau txais kev muaj yeej loj nom mog kwv tij neej tsa Hmoob. Los sib ntsib hnub no yuav muaj xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sib cog los soj qab mloog xov xwm tau. Qhib koom txoos ງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດ zaum thib 12 yam ua thaj kas. Koom txoos qhib ງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດ zaum thib 12. Koom txoos no tau tsa sawv yam ua thaj kas nyob rau hnub tim 15 lub 11 hlis xyoo 2025, nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ua tswv cuab. Tuaj koom rau koom txoos zaum no muaj yawg Thoos Lus Xim Xus Lis ເລຂາທິການ loj ຄະນະບໍລິຫານງານ peem txwm nrab phav, Tuam Thawj teb chaws hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom laus, nrog rau yawg Sev Niam Tab Cuab, thiab kuj muaj yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Dos thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, nrog rau tsoom kam tsam coj qib siab hauv peev txwm nrab nrog rau thaj tsam, muaj tsoom qhua txawv teb chaws, nrog rau kuj tseem muaj tsoom xib fwb kws qhia ntawm phab kis las, muaj ຄະນະກຳມະການ, tsoom nas kis las, nrog rau cov muaj feem xyuam sawv daws tuaj koom nyob rau koom txoos zaum no. Ua ntej yuav nkag rau koom txoos qhib ງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດ zaum no, sawv daws kuj tau saib kev phiaj yeeg los yog dhia kaus ntawm tsoom tub dhia kaus saum dav hlau los mus rau hauv tshav kis las. Tag no lawm yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Dos thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, kev yog thawj ຄະນະ teeb tsam ງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດ zaum thib 12, tau los tshaj xwm hais txog rau kev npaj txhij txhua yam nyob rau hauv lub koom txoos zaum no, kuj yog txhawm rau tsoom tub kis las kev sib tw kam nyab kas thiab yog txhawm rau lub dag zog, kev yog txhawm rau kom muaj txoj kev sib hlub sib pab, sib hloov pauv ntawm kev ua tswv cuab tsam koom txoos li tau hais los no. Koom txoos ງານກິລາມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດ no nws yog 3 xyoos twg tsa sawv ib zaug, uas yog zaum thib 12 xeev Xias Khuam ua tswv cuab tsa sawv nyob rau hauv qab xyoo xyoo 2022. Yog li ntawd los txog rau zaum thib 12 no, tuam ceeb Vias Cas thiaj tau txais kev ua tswv cuab tsa lub koom txoos li tau hais los no thiab. Ua ke nyob rau no yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Dos kuj tseem tau hais tias koom txoos ງານກິລາ nyob rau zaum no muaj tag nrho yog 33 hom kis las uas tuaj sib tw, muaj tsoom kam tsam coj, tsoom tub kis las, tsoom xib fwb kws qhia hais txog rau kis las los mus nrog rau tsoom tub txiav txim ntawm tsoom tub kis las, muaj vib xas kas thiab nrog rau lwm lwm feem xyuam uas tuaj koom nyob rau hauv no coob txog li ntawm 9485 leej. Tsoom tub kis las uas tuaj nqis npe rau hauv kev sib tw zaum no coob txog li ntawm 4000 tawm leej, tuaj ntawm plaub feem xyuam hauv 17 lub xeev thiab tuam ceeb Vias Cas. Yog tso xam tag nrho yog muaj li ntawm 21 feem xyuam uas tuaj mus sib tw txeeb yuav lub npib kub npib nyiaj, uas yog cov npib kub npib nyiaj thiab npib tooj nyob rau hauv kev sib tw zaum no muaj tag nrho yog 1563 lub. Npib kub kiag xwb muaj yog 432 lub, npib nyiaj muaj yog 432 lub, npib tooj yog 699 lub. Tom qab kev tshaj xwm lawm, yawg Thoos Lus Xim Xus Lis kuj tau los qhib koom txoos zaum no yam ua Ntawm no xov tooj cua xa suab lus Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev. Yus lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, tos txais sawv daws los mloog rau ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob tuam yeeb Vias Cas los sib ntsib hnub no yog hnub tim 17 lub 11 hlis xyoo 2025, txwm rau lub 12 hlis ntuj nqig 12 rau hnub no lawm. Li ntawd cov mloog hmov tshua sawv daws pom tau hais tias niaj hnub tam sim no niam txiv zej tsoom tab tom tsim npoj ntws rau kev hlais sau tej qoob tej loo los mus cia rau hauv vaj hauv tsev, thiab kuj ho sib cog tsim npoj ntws txhawm rau nqaum paj nqaum nruas tos txais hnub tseem ceeb hauv teb chaws xws li hnub vas xaj tim ob lub 12 hlis tij laug Puv Yeej 50 xyoo, thiab hnub yug yawg tuam thawj Kais Xom Phum Vim Ham tij laug Puv Yeej 105 xyoos rau xyoo no lawm. Yog li vam hais tias sawv daws ua dab tsi los yuav sib cog tsim npoj ntws ua mus yam lom zem xauv npo ncaj cuag sij hawm, peb thiaj li yuav tau txais kev muaj yeej loj nom mog kwv tij neej tsa Hmoob. Los sib ntsib hnub no yuav muaj xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sib cog los soj qab mloog xov xwm tau. Qhib koom txoos ngaj mab haj kam kis las heej xaj zaum thib 12 yam ua thaj kas. Koom txoos qhib ngaj mab haj kam kis las heej xaj zaum thib 12. Koom txoos no tau tsa sawv yam ua thaj kas nyob rau hnub tim 15 lub 11 hlis xyoo 2025, nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ua tswv cuab. Tuaj koom rau koom txoos zaum no muaj yawg Thoo Lus Xim Xu Lis, les khas thib kas loj qhab nab npos lib has ngas peem txwm nrab phav, tuam thawj teb chaws hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom laus, nrog rau yawg Sev Niam Tab Cuab, thiab kuj muaj yawg A Xab Phas Thoos Xim Phas Ntos, thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, nrog rau tsoom kam tsam coj qib siab hauv peev txwm nrab nrog rau thaj tsam, muaj tsoom qhua txawv teb chaws, nrog rau kuj tseem muaj tsoom xib fwb kws qhia ntawm phab kis las, muaj qhab nab kas mab kas, tsoom nas kis las, nrog rau cov muaj feem xyuam sawv daws tuaj koom nyob rau koom txoos zaum no. Ua ntej yuav nkag rau koom txoos qhib ngaj mab haj kam kis las heej xaj zaum no, sawv daws kuj tau saib kev phiaj yeeg los yog dhia kaus ntawm tsoom tub dhia kaus saum dav hlau los mus rau hauv tshav kis las. Tag no lawm yawg A Xab Phas Thoos Xim Phas Ntos, thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, kev yog thawj qhab nab teeb tsa ngaj mab haj kam kis las heej xaj zaum thib 12, tau los tshaj xwm hais txog rau kev npaj txhij txhua yam nyob rau hauv lub koom txoos zaum no, kuj yog txhawm rau tsoom tub kis las kev sib tw kam nyab kas thiab yog txhawm rau lub dag zog, kev yog txhawm rau kom muaj txoj kev sib hlub sib pab, sib hloov pauv ntawm kev ua tswv cuab tsa koom txoos li tau hais los no. Koom txoos ngaj kis las mab haj kam kis las heej xaj no nws yog peb xyoos twg tsa sawv ib zaug, uas yog zaum thib 12 xeev Xias Khuam ua tswv cuab tsa sawv nyob rau hauv qab xyoo xyoo 2022. Yog li ntawd los txog rau zaum thib 12 no, tuam ceeb Vias Cas thiaj tau txais kev ua tswv cuab tsa lub koom txoos li tau hais los no thiab. Ua ke nyob rau no yawg A Xab Phas Thoos Xim Phas Ntos kuj tseem tau hais tias koom txoos ngaj kis las nyob rau zaum no muaj tag nrho yog 33 hom kis las uas tuaj sib tw, muaj tsoom kam tsam coj, tsoom tub kis las, tsoom xib fwb kws qhia hais txog rau kis las los mus nrog rau tsoom tub txiav txim ntawm tsoom tub kis las, muaj vib xas kas thiab nrog rau lwm lwm feem xyuam uas tuaj koom nyob rau hauv no coob txog li ntawm 9485 leej. Tsoom tub kis las uas tuaj nqis npe rau hauv kev sib tw zaum no coob txog li ntawm 4000 tawm leej, tuaj ntawm plaub feem xyuam hauv 17 lub xeev thiab tuam ceeb Vias Cas. Yog tso xam tag nrho yog muaj li ntawm 21 feem xyuam uas tuaj mus sib tw txeeb yuav lub npib kub npib nyiaj, uas yog cov npib kub npib nyiaj thiab npib tooj nyob rau hauv kev sib tw zaum no muaj tag nrho yog 1563 lub. Npib kub kiag xwb muaj yog 432 lub, npib nyiaj muaj yog 432 lub, npib tooj yog 699 lub. Tom qab kev tshaj xwm lawm, yawg Thoo Lus Xim Xu Lis kuj tau los qhib koom txoos zaum no yam ua Ntawm no xov tooj cua xa suab lus Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, tos txais sawv daws los mloog rau ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob tuam yeej Vias Cas los sib ntsib hnub no yog hnub tim 17 lub 11 hlis xyoo 2025, txwm rau lub 12 hlis ntuj nqig 12 6 hnub no lawm. Li ntawd cov mloog hmov tshua sawv daws pom tau hais tias niaj hnub tam sim no niam txiv zej tsoom tab tom tsim npoj ntws rau kev hlais sau tej qoob tej loo los mus cia rau hauv vaj hauv tsev, thiab kuj ho sib cog tsim npoj ntws txhawm rau nqaum paj nqaum nruas tos txais hnub tseem ceeb hauv teb chaws xws li hnub vas xaj tim ob lub 12 hlis tij laug puv yeej 50 xyoo, thiab hnub yug yawg tuam thawj Kais Xom Phum Vim Ham tij laug puv yeej 105 xyoos rau xyoo no lawm. Yog li vam hais tias sawv daws ua dab tsi los yuav sib cog tsim npoj ntws ua mus yam lom zem xauv npo ncaj cuag sij hawm, peb thiaj li yuav tau txais kev muaj yeej loj no mog kwv tij neej tsa Hmoob. Los sib ntsib hnub no yuav muaj xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sib cog los soj qab mloog xov xwm tau. Qhib koom txoos งานมหกรรมกีฬาแห่งชาติ zaum thib 12 yam ua thaj kas. Koom txoos qhib งานมหกรรมกีฬาแห่งชาติ zaum thib 12. Koom txoos no tau tsa sawv yam ua thaj kas nyob rau hnub tim 15 lub 11 hlis xyoo 2025, nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ua tswv cuab. Tuaj koom rau koom txoos zaum no muaj yawg Thoos Lus Xim Xu Lis เลขาธิการ loj, คณะบริหารงาน peem txwm nrab phav, tuam thawj teb chaws hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom laus, nrog rau yawg Sev Niam Tab Cuab, thiab kuj muaj yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Dos thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, nrog rau tsoom kam tsam coj qib siab hauv peev xwm nrab nrog rau thaj tsam, muaj tsoom qhua txawv teb chaws, nrog rau kuj tseem muaj tsoom xib fwb kws qhia ntawm phab kis las, muaj คณะกรรมการ, tsoom nas kis las, nrog rau cov muaj feem xyuam sawv daws tuaj koom nyob rau koom txoos zaum no. Ua ntej yuav nkag rau koom txoos qhib งานมหกรรมกีฬาแห่งชาติ zaum no, sawv daws kuj tau saib kev phiaj yeeg los yog dhia kaus ntawm tsoom tub dhia kaus saum dav hlau los mus rau hauv tshav kis las. Tag no lawm yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Dos thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, kev yog thawj คณะ teeb tsam งานมหกรรมกีฬาแห่งชาติ zaum thib 12, tau los tshaj xwm hais txog rau kev npaj txhij txhua yam nyob rau hauv lub koom txoos zaum no, kuj yog txhawm rau tsoom tub kis las kev sib tw kam nyab kas thiab yog txhawm rau lub dag zog, kev yog txhawm rau kom muaj txoj kev sib hlub sib pab, sib hloov pauv ntawm kev ua tswv cuab tsam koom txoos li tau hais los no. Koom txoos งานกีฬามหกรรมกีฬาแห่งชาติ no nws yog peb xyoos twg tsa sawv ib zaug, uas yog zaum thib 12 xeev Xias Khuam ua tswv cuab tsa sawv nyob rau hauv qab xyoo xyoo 2022. Yog li ntawd los txog rau zaum thib 12 no, tuam ceeb Vias Cas thiaj tau txais kev ua tswv cuab tsa lub koom txoos li tau hais los no thiab. Ua ke nyob rau no yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Dos kuj tseem tau hais tias koom txoos งานกีฬา nyob rau zaum no muaj tag nrho yog 33 hom kis las uas tuaj sib tw, muaj tsoom kam tsam coj, tsoom tub kis las, tsoom xib fwb kws qhia hais txog rau kis las los mus nrog rau tsoom tub txiav txim ntawm tsoom tub kis las, muaj vib xas kas thiab nrog rau lwm lwm feem xyuam uas tuaj koom nyob rau hauv no coob txog li ntawm 9485 leej. Tsoom tub kis las uas tuaj nqis npe rau hauv kev sib tw zaum no coob txog li ntawm 4000 tawm leej, tuaj ntawm plaub feem xyuam hauv 17 lub xeev thiab tuam ceeb Vias Cas. Yog tso xam tag nrho yog muaj li ntawm 21 feem xyuam uas tuaj mus sib tw txeeb yuav lub npib kub npib nyiaj, uas yog cov npib kub npib nyiaj thiab npib tooj nyob rau hauv kev sib tw zaum no muaj tag nrho yog 1563 lub. Npib kub kiag xwb muaj yog 432 lub, npib nyiaj muaj yog 432 lub, npib tooj yog 699 lub. Tom qab kev tshaj xwm lawm, yawg Thoos Lus Xim Xu Lis kuj tau los qhib koom txoos zaum no yam ua Ntawm no xov Xov Tooj Cua xa suab lus Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, tos txais sawv daws los mloog rau ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob tuam ceeb Vias Cas los sib ntsib hnub no yog hnub tim 17 lub 11 hlis xyoo 2025, txwm rau lub 12 hlis ntuj nqig 12 6 hnub no lawm. Li ntawd cov mloog hmov tshua sawv daws pom tau hais tias niaj hnub tam sim no niam txiv zej tsoom tab tom tsim npoj ntws rau kev hlais sau tej qoob tej loo los mus cia rau hauv vaj hauv tsev, thiab kuj ho sib cog tsim npoj ntws txhawm rau nqaum paj nqaum nruas tos txais hnub tseem ceeb hauv teb chaws xws li hnub vas xaj tim ob lub 12 hlis tij laug Puv Yeej 50 xyoo, thiab hnub yug yawg tuam thawj Kais Xom Phu Vim Ham tij laug Puv Yeej 105 xyoos rau xyoo no lawm. Yog li vam hais tias sawv daws ua dab tsi los yuav sib cog tsim npoj ntws ua mus yam lom zem xauv npo ncaj cuag sij hawm, peb thiaj li yuav tau txais kev muaj yeej loj no mog kwv tij neej tsa Hmoob. Los sib ntsib hnub no yuav muaj xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sib cog los soj qab mloog xov xwm tau. Qhib koom txoos ngaj mab haj kam kis las heej xaj zaum thib 12 yam ua thaj kas. Koom txoos qhib ngaj mab haj kam kis las heej xaj zaum thib 12. Koom txoos no tau tsa sawv yam ua thaj kas nyob rau hnub tim 15 lub 11 hlis xyoo 2025, nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ua tswv cuab. Tuaj koom rau koom txoos zaum no muaj yawg Thoo Lus Xim Xu Lis, le qhas thib kas loj qhab nab npos lib has ngas peem txwm nrab phav, tuam thawj teb chaws hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom laus, nrog rau yawg Sev Niam Tab Cuab, thiab kuj muaj yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Ntos, thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, nrog rau tsoom kam tsam coj qib siab hauv peev txwm nrab nrog rau thaj tsam, muaj tsoom qhua txawv teb chaws, nrog rau kuj tseem muaj tsoom xib fwb kws qhia ntawm phab kis las, muaj qhab nab kas mab kas, tsoom nas kis las, nrog rau cov muaj feem xyuam sawv daws tuaj koom nyob rau koom txoos zaum no. Ua ntej yuav nkag rau koom txoos qhib ngaj mab haj kam kis las heej xaj zaum no, sawv daws kuj tau saib kev phiaj yeeg los yog dhia kaus ntawm tsoom tub dhia kaus saum dav hlau los mus rau hauv tshav kis las. Tag no lawm yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Ntos, thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, kev yog thawj qhab nab teeb tsa ngaj mab haj kam kis las heej xaj zaum thib 12, tau los tshaj xwm hais txog rau kev npaj txhij txhua yam nyob rau hauv lub koom txoos zaum no, kuj yog txhawm rau tsoom tub kis las kev sib tw kas nyab kas thiab yog txhawm rau lub dag zog, kev yog txhawm rau kom muaj txoj kev sib hlub sib pab, sib hloov pauv ntawm kev ua tswv cuab tsa koom txoos li tau hais los no. Koom txoos ngaj kis las mab haj kam kis las heej xaj no nws yog peb xyoos twg tsa sawv ib zaug, uas yog zaum thib 12 xeev Xias Khuam ua tswv cuab tsa sawv nyob rau hauv qab xyoo xyoo 2022. Yog li ntawd los txog rau zaum thib 12 no, tuam ceeb Vias Cas thiaj tau txais kev ua tswv cuab tsa lub koom txoos li tau hais los no thiab. Ua ke nyob rau no yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Ntos kuj tseem tau hais tias koom txoos ngaj kis las nyob rau zaum no muaj tag nrho yog 33 hom kis las uas tuaj sib tw, muaj tsoom kam tsam coj, tsoom tub kis las, tsoom xib fwb kws qhia hais txog rau kis las, los mus nrog rau tsoom tub txiav txim ntawm tsoom tub kis las, muaj vib xas kas thiab nrog rau lwm lwm feem xyuam uas tuaj koom nyob rau hauv no coob txog li ntawm 9485 leej. Tsoom tub kis las uas tuaj nqis npe rau hauv kev sib tw zaum no coob txog li ntawm 4000 tawm leej, tuaj ntawm plaub feem xyuam hauv 17 lub xeev thiab tuam ceeb Vias Cas. Yog tso xam tag nrho yog muaj li ntawm 21 feem xyuam uas tuaj mus sib tw txeeb yuav lub npib kub npib nyiaj, uas yog cov npib kub npib nyiaj thiab npib tooj nyob rau hauv kev sib tw zaum no muaj tag nrho yog 1563 lub. Npib kub kiag xwb muaj yog 432 lub, npib nyiaj muaj yog 432 lub, npib tooj yog 699 lub. Tom qab kev tshaj xwm lawm, Yawg Thoos Lus Xim Xus Lis kuj tau los qhib koom txoos zaum no yam ua Ntawm no xov tooj cua xa suab hluas Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, tos txais sawv daws los mloog rau ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob tuam ceeb Vias Cas los sib ntsib hnub no yog hnub tim 17 lub 11 hlis xyoo 2025, txwm rau lub 12 hlis ntuj nqig 12 6 hnub no lawm. Li ntawd cov mloog hmov tshua sawv daws pom tau hais tias niaj hnub tam sim no niam txiv zej tsoom tab tom tsim npoj ntws rau kev hlais sau tej qoob tej loo los mus cia rau hauv vaj hauv tsev, thiab kuj ho sib cog tsim npoj ntws txhawm rau nqaum paj nqaum nruas tos txais hnub tseem ceeb hauv teb chaws xws li hnub vas xaj tim ob lub 12 hlis tij laug Puv Yeej 50 xyoo, thiab hnub yug yawg Tuam Thawj Kais Xom Phu Vim Ham tij laug Puv Yeej 105 xyoos rau xyoo no lawm. Yog li vam hais tias sawv daws ua dab tsi los yuav sib cog tsim npoj ntws ua mus yam lom zem xauv npo ncaj cuag sij hawm, peb thiaj li yuav tau txais kev muaj yeej loj no mog kwv tij neej tsa Hmoob. Los sib ntsib hnub no yuav muaj xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sib cog los soj qab mloog xov xwm tau. Qhib koom txoos Ngaj Mab Haj Kam Kis Las Heej Xaj zaum thib 12 yam ua thaj kas. Koom txoos qhib Ngaj Mab Haj Kam Kis Las Heej Xaj zaum thib 12. Koom txoos no tau tsa sawv yam ua thaj kas nyob rau hnub tim 15 lub 11 hlis xyoo 2025, nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ua tswv cuab. Tuaj koom rau koom txoos zaum no muaj yawg Thoos Lus Xim Xus Lis, le qhas thib kas loj qhab nab npos lib has ngas peem txwm nrab phav, tuam thawj teb chaws hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom laus, nrog rau yawg Sev Niam Tab Cuab, thiab kuj muaj yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Ntos, thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, nrog rau tsoom kam tsam coj qib siab hauv peev txwm nrab nrog rau thaj tsam, muaj tsoom qhua txawv teb chaws, nrog rau kuj tseem muaj tsoom xib fwb kws qhia ntawm phab kis las, muaj qhab nab kas mab kas, tsoom nas kis las, nrog rau cov muaj feem xyuam sawv daws tuaj koom nyob rau koom txoos zaum no. Ua ntej yuav nkag rau koom txoos qhib Ngaj Mab Haj Kam Kis Las Heej Xaj zaum no, sawv daws kuj tau saib kev phiaj yeeg los yog dhia kaus ntawm tsoom tub dhia kaus saum dav hlau los mus rau hauv tshav kis las. Tag no lawm yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Ntos, thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, kev yog thawj qhab nab teeb tsam Ngaj Mab Haj Kam Kis Las Heej Xaj zaum thib 12, tau los tshaj xwm hais txog rau kev npaj txhij txhua yam nyob rau hauv lub koom txoos zaum no, kuj yog txhawm rau tsoom tub kis las kev sib tw kam nyab kas thiab yog txhawm rau lub dag zog, kev yog txhawm rau kom muaj txoj kev sib hlub sib pab, sib hloov pauv ntawm kev ua tswv cuab tsam koom txoos li tau hais los no. Koom txoos Ngaj Kis Las Mab Haj Kam Kis Las Heej Xaj no nws yog peb xyoos twg tsa sawv ib zaug, uas yog zaum thib 12 xeev Xias Khuam ua tswv cuab tsa sawv nyob rau hauv qab xyoo xyoo 2022. Yog li ntawd los txog rau zaum thib 12 no, tuam ceeb Vias Cas thiaj tau txais kev ua tswv cuab tsa lub koom txoos li tau hais los no thiab. Ua ke nyob rau no yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Ntos kuj tseem tau hais tias koom txoos Ngaj Kis Las nyob rau zaum no muaj tag nrho yog 33 hom kis las uas tuaj sib tw, muaj tsoom kam tsam coj, tsoom tub kis las, tsoom xib fwb kws qhia hais txog rau kis las los mus nrog rau tsoom tub txiav txim ntawm tsoom tub kis las, muaj vib xas kas thiab nrog rau lwm lwm feem xyuam uas tuaj koom nyob rau hauv no coob txog li ntawm 9485 leej. Tsoom tub kis las uas tuaj nqis npe rau hauv kev sib tw zaum no coob txog li ntawm 4000 tawm leej, tuaj ntawm plaub feem xyuam hauv 17 lub xeev thiab tuam ceeb Vias Cas. Yog tso xam tag nrho yog muaj li ntawm 21 feem xyuam uas tuaj mus sib tw txeeb yuav lub npib kub npib nyiaj, uas yog cov npib kub npib nyiaj thiab npib tooj nyob rau hauv kev sib tw zaum no muaj tag nrho yog 1563 lub. Npib kub kiag xwb muaj yog